mai Tonenea, Nadi me Tatacu. Radio Fiji बहुत, रेडियो फीजी रोज सुनता हूँ। रेडियो फीजी 2, देश की धड़कन। Ni sa bula vinaka, sa koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Rauta ni 87,489 na ivola kerekere era sa ciqomi mai na tabana ni lavo musuki. Kaya tiko na minisita ni lavo, Aiyaz Sayed-Khaiyum, ni 49 na milioni na dola e sa saumi ki na 78,519 na ivola kerekere ni lewe ni vanua. Tukuna ni namaki me na qaravi na vo ni veisaumi ni bera na mua ni macawa mai oqo. Sa kacivaka tale ga na minisita ni namaki na kena vakarau tekivutaki na ikarua ni wasewase ni kena soli na veivuke, ka kaya ni sa vakarabailevutaki tale ga na ituvatuva me na taurivaki se o cei ena rawa ni ciqoma na veivuke mai na tabana ni lavo musuki. E a rairai ena mataveilewai e Suva o Vijay Krishna, na turaga yabaki 64, ena cala ni nona voroka na lawa vakatokai na Political Parties Act. Beitaki o Krishna mai na tabana ni FICAC. E sa bail-maki oti o Krishna ena 500 na dola. Sa vakaroti tale ga me bokoca na nona akaude na monalivaliva me vaka ni tabaka kina eso na itukutuku ka voroka na lawa oya. Sa vakaroti vaka kina me na kakua ni biuta na noda vanua, ka na qai kacivi tale na kisi oqo ena ika15 ni siga ni vula o Julai. Saqata na Minisitiri ni Tataqomaki ni Matanitu o Peritania na veitukutuku eratou valataka tiko na walu na noda lewe ni vanua ka ra veiqaravi taumada ena mataivalu ni Bolatagane. Ratou vakaraitaka na lewe walu ni a sega ni dikevi vakavinaka na nodratou ivola kerekere me ratou oka vakalewe ni vanua mai Peritania. Ratou tukuna ni oqo e vakavuna na nodratou sa okati tiko me sega ni vakalawataki na nodratou tiko ena vanua Bolatagane. Kaya tiko na nodratou loya o Vinita Templeton ni ciqoma e dua na itukutuku mai na matanitu o Peritania ena siga e nanoa, ka vakamacalataki tiko kina ni sega ni a dodonu me yaco ki na mataveilewai na veitalanoa ni nodratou sega ni mai oka me ratou lewe ni vanua. Ena veitukutuku e ciqomi, kaya o Templeton ni ratou sa na biuta vata e dua na veika vakaivola me na valataki kina na kisi me vaka ni so tale era sa kauta cake mai na nodra kudru ena mataqali kisi vata oqo. O iratou na lewe walu eratou a veiqaravi tu mai ena mataivalu ni Bolatagane me sivia ni vitu na yabaki, ka ratou a bau gole tale ga ena cakacaka ki na buca ni valu mai Iraki, vaka kina ena vanua o Afghanistan. Ki na qito, sa vakayacori tiko eso na ituvatuva ka navuci tiko kina me na tekivutaki na sotasota ni Skipper Cup mai na vula o Julai. Kaya tiko na vunilewa ena soqosoqo ni Rugby Union ena noda vanua o John O'Connor ni oqo e tiki tiko ga ni siga ka sa tiko, ena qai vakadeitaki malua tiko ke yaco me na laveti mai na matanitu na vakatatabu era tiko me baleta na qito ena noda vanua. Kaya tale ga o O'Connor ka ni dau soli ki vei ira na dauqito e va na macawa ni vavarau, ka veika kece oqo e tiki tiko ga ni tuvatuva ni bera ni na vakadeitaki na tiki ni siga me na qaravi kina na sotasota. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni o ni na rogoca ena Bula FM, vaka kina na Radio Fiji One. Ni vakacegu vinaka. Hi, I'm Asalika and I'm from Lautoka and I love 2Day FM. 2Day FM rocks. Today's hit music on 2Day FM.